akaprek kaprek asai angdeng keklem ponji, laso nangtum aphan lamchak pilo. Halaso lamchak ateng pen non kevangji 2024-25 a-budget along special package pen puno, SOPD atangka pen puno, dak nangtum pinpur along nangpi, ladak tovar kenangji Langminso to Amlong Napa kilometer 3 atovar. Lapen ke construction of black topping, Kitunglangso to Dongkamukam Weekly Market 1.5 kilometer. Laso aphi abang nangtum kethulo dak, dak Chekartu pen Tharve Cherok, dak kilometer 5 do. Lapen ko nangkethulo nangtum mobile tower nangji pu. Langminso pen Nokterang, lapen ke Serlongchok, lapen Ronghidi, Arsong, Phongjangre, hadak tower nangji pu. Lapen ke isi abang ke Kolonga a-bridge pen irrigation a-bridge an mojadar aron. Hadak nangtum tovar nangji pu. La phli phot. Nangtum klem dun. Neli kave nelitum nang tovar lo, dolong lo, hemso lo, community hall lo, lapen PHE department aparta itum lang ketun havar sai aphan JJM ICM itum opening lo, lapen foundation lo dolo. Karena itum chini, je lang kejunvek nangji, lang nangvek nangji. Lasi ilitum chinghonne, a Prime Minister, alangli si laso JJM scheme ilitum aphan nangpi. Ilitum dak kalilo, Bharat angkang kedo-an aphan ta, laso a-scheme kipi aphan alangli bor-i. Lahelo ilitum, Inglong ahavar tame, pini Bera lo punoi, Ronghidi punoi, Arsong punoi, Baradak hoi punoi, ilitum JJM scheme ke penang scheme ilitum longlo, penang tanglo, penang ke long. তলত কৰ, তলত কৰ দেই, logo তলত। Down an pino, logo, logo. Tuyang chat lo dei, logo. Unity, victory and prosperity. Laso arili kebi abang ke, kachingri jongsi dolo pulote hai hai. Hai lo pulote kachingthur asai angdeng ta isi isi klem ponlo. Lasi chukedamtang Karbi Anglong Autonomous Council a-election ahut neli along tin a-constituency ta, lapen ke dak Doctor Himanta Biswa Sarma la non Chief Minister ta along tin a-constituency ta nanglo. Lasi neli rat athengno isi neli lamchak kipi tang do asai angdeng. Tovar pen chenglok akaprek kaprek asai angdeng kapichun hekji aphan. Kosonsi rat angno anutum jaidet ta pini kan isi lo non. Halaso kejai ahut election ahut. Laso alamchak karkli aphan si nelitum abang ke non along tin a-constituency ta kelang. Lasi non nangtum theklongpo, MP election ahut nangtum isi Karbi Anglong ta kethek chet kachingthur asai angdeng nangtum theklong. Lasi theklongsi pini pini an regional party, APHLC, ASDC, Congress atum nelitum along nang-join dunbom. Nelitum hanghe nang-join dunbom. Pini nangtum theklonglo, Dongkamukam along ta neli along J.I. Kathar abong, Jonathan Ingti Kathar, laso asopo abang ke Shillong College along si alangli KSA unit president, lapen Shillong along si alangli president, alangli thekser a-oso. Chukedamtang ke alangli ke APHLC election agent, ta pini neli along vang-et lo nang-join dun-etlo. Lapen a-team pen, Rongkhang si puri lapen a-team pen, non la 14 arni latum nang-join dunpo pusi neliphan lamchak nangpilo, nelitum vang lapu.